kikis memakai pisau cutter biar seperti kilat geli. Ya kalau AC tidak dingin, Kak Wildan, yang pertama kita servis dulu itu. Jadi kita jawab pertanyaan Kak Wildan ya, Om, kalau AC tidak dingin gimana ya? Yang pertama, AC itu harus betul-betul bersih. Karena kalau AC tidak bersih pun membuat ruangan tidak dingin. Kita baru sekitar berapa hari ya? Ada 2 hari lalu AC merek SAP, AC-nya tidak dingin. Tidak dingin lagi, dibikin 18 lebih